93 шо хан йолуш къано ву вай кху передачи турпалхо, Соьлжа-ГӀалин Карпинская посёлкера вахархо Идигов Хизир. Шен хене хьаьжна доцуш сирла эс ду кхуьнан. ХӀинца а талхаза дисина бӀаьрса, когаш лозуш цамгар бахьана долуш, лелар доьхна ву къанойн хан. Шен схьавалар Галан чӀожера хиларе терра, цигара бахархой дагабогӀу кхунна шайн ерриге цӀерашца, нах баьхна кӀотарш а ца евлла дагара. Халкъан цӀера даккхале хилларш дуьхьал лаьтта Хизирна хӀетахь а, шен 95 шо хан бен ца хиллошшехь. Цу хенахь шена девзинчу адамех лаьцна дагалецамаш бовзийтира къаночо. 10 кӀотар яра, 10 кӀотар. Кхорга а яра, КӀелбача а яра, КӀелбетӀа а яра, Ӏеми а яра, Акхбашта а яра, Эйсанашка а яра, Мочча а яра, ЧӀулша а яра, Вирдалкъа а яра, Учакх а яра. 10 кӀотар. Оцу 10 кӀотар чу массарххал дагавогӀу со. Дукха цу Ӏуьйранна дагабогӀу со, берриш. Вай Галанчий дӀадохуш цхьа дикка яра, 80 хозяйство яра Галанчий, село Галанчий. Цхьа 80 хозяйство хилла яц. ДӀабаханера хьал дӀаэхна Галай дукха. ГӀалай махка, махка тӀе, Ведана, меттигаш хала йолуш. Окхуза нохчий махка Ӏа эхна. Ландара Ӏа эхе, хьа эхе шен хала долуш, хала долуш, Ӏа эхна дукха бу. Эггара хьалха оцу Кхоьрга яра. Кхоьрга СаӀдал-Хьаьжин Хьусан вара, СаӀдал-Хьаьжин Аюб вара, Зарет Жабраил вара, Джанчури Хьамби вара, Джанчури Ахьмад вара, Джанчури Мухьаммад вара, Асмар Ӏусман вара, Асмар Хьами вара. ТӀаккха Зубайри Зилбохар вара, Зубайри Сайцел вара. Тхан галанчаш баккхий нах лоруш, Чуьйчи ЧӀаьрг вара, воккха саг вара, даим маьждиге Ӏаш вара. Чуьйчи Захармат вара. ТӀаккха Чуьйчи Хьанст вара, баккхий нах. ТӀаккха Ӏумар Чура вара, Асмар Жамул вара. Баккхий нах. ЧодаХьаьжи Исраил вара, ЧодаХьаьжи Зоир вара, ЧодаХьаьжи Абубакар вара, дика къонахий бара, ЧодаХьаьжи Жабраил вара, ЧодаХьаьжи Мухьаммад вара, ЧодаХьаьжи Ахьмад вара, дика къонахий бара. Вовший кӀаллисинчул гӀо дора, веллар дӀавуллура. Доцчунна ялта лура, уьстагӀ лура, гуллой нах. Дика Ӏара. Оццул таро йоццуш барт бара чӀогӀа. Бежнаш дий, церан кхо гулдой къохкуш ягора Ӏай, кхидӀа ма доцуш. Лаьрра халла ваха а ву ди, лантара а ву, шалчи а, охаза хьал говр тӀе болу мухь вара ялта. Ваштахь жижиг, даьтта, эм шорта яра. Дахний дара. ДоӀар шорта дара, мангал хьакха меттиг яра шорта. Картолаш юьйра, кхин ялта цига дийца юьйра, легга хьаьжкӀаш юьйра, цхьацца йолуш меттиг. Картолаш чӀогӀа хуьлура. ДӀадийча ялта а хуьлура, дийца юьйра нах. Картолаш чӀогӀа хуьлура, картолаш юьйра. ХьаьжкӀа хуьлура, мукх хуьлура, кӀа хуьлура, дӀайийр хуьлура. Цхьабарш болх боцуш, шайн чу Ӏаш бара, ден гӀуллакхаш деш. Зерате зикаре а бохуш, рузбане а бохуш, хаза нах волчу лулах а бохуш, хьехар а деш. Дика Ӏаш бара. Ӏаьдало хӀаллак бара, Ӏаьдало 37 год, ши ват пхьалашна дика орам мара дӀавеана. Ӏаьдало луьйцура. Ӏаьдало хьийзора нах цхьаъ баха ца бохуьйтура. Шета бара, оцу шен атта тӀера 6 кила даьтта дала дезара. Ши уьстагӀ бара, цу тӀера 3 кила кӀаргӀа езара, кхин лелийта ша ма яцара. Уст ца лелабайтара, говр ца лелийтара, цхьа а ца лелийтара. ТӀулга хьалийнера. Иза яра цхьа пейза боцу, тӀера ӀадогӀуш долу тӀо Ӏа чекхдолура. ТӀедуьхьуш, дӀадаьккхича, хала бехара нах. Цхьа хӀума а хала яра, ягорчу хӀума а хала яра, юучу хӀума а хала яра. Деа бераш шайна ма еза юург, 3000, 4000 юур шайна. Яам шорта яра, даьтта дара, кӀалд яра, жижиг дара, иштта. Ӏаьдало ца леладайтехь, наха леладора дахарий. Лачкъой, дадой, догӀу дӀадуьгуй. ДогӀу кхечу сельсоветера волуш хьа а бохуш, цхьа вон дика хилча, гӀарчӀ чӀоле Ӏахуш, и гӀуллакх дӀадала цхьа а ца бохуш, Ӏаш бара. Аккхара а, Кийра а, ТӀерала а, Нашхара а нах бохуш. Ганчара дӀа а боьлхуш, вовшийн тӀе а боьлхуш, саг велча мох а беш, зикар а деш, дика Ӏаш бара. БӀаьсте яьлча гурт охьара, и воккха саг дӀа а вуьгура, цуьнга фу тосийтира. Йоккха саге фу тосийтира, берт хилийта. ТӀаккха цунах гуйрахь хаза дика ялта хуьлура, картолаш хуьлура. Цхьа картолах килограмм, полтора, два йолуш картол гӀур цига. Оцу лакхе картолаш яра. ХӀинца гуру дийнахь, бӀаьсте яьлча жуьжа хуьлура, и дерриг а, и тхов буса яьлча. Долчех хуьлура, доцчех ца хуьлура. Доцчу барш, долчех дала а болура. Лаьхьа дика яьлла баттахь. Иштта дора. Шен жижиг дакъо, шен чу ял, жижиг хилийта, даам хилийта дора. Чу елча хьешан дала а хуьлура. Хьаша елча уьстагӀ буйра, мел чӀогӀа лаьхьа хилча, мел чӀогӀа жижиг хилча. ГӀиллакх дара, оьзда яра. Цу заманан къаношна нехан хилла ларам, церан юкъараллехь кхоллалуш йолу юкъаметтигаш беркат долуш яра бохуш, галай баьхна меттигаш шаьш Ӏер-дахарна чолхе яра, ген-ген дӀасаяьржина кӀотарш йолуш. Цамгархочун дан гӀо долуш лор а ца хилла цигахь, я хӀинца вайна денна гуш долу йохк-эцар а ца лелла. ХӀора стеган шен куьйгаш, доьзал, хаарш дара бегӀийла хьал кхолла дезарг. ХӀора стаг хене вала, цунна уллорчун накъосталла оьшу, цундела наха вовшийн гергарлонаш, вошалла Ӏалашдора. Массо а дахьа лелачу оцу Петровича тӀехь дара тхо. Ахьа вара, вара, чу вара, цунна тхан нанас даьттах бой, оха дийнаш мел яам лой, иштта вой. Цуй даьттахий, хӀана аьлча ялтий къел кӀезгӀа йолу дела и даьттай, и цу вешан хьахийча, цунна даьттах дика хуьлу, етташ юрай даьттах дуур маса бен. Сайн гӀуллакх дай ахьа, 10 шо даьлча ахьа бийр, 10 шо даллехь ахьа бийр, сайн гӀуллакх деш вара сан жумар шуьйна. Жега валар, даханаш валар, мангал хьокхур. Оцу жумар шен сан гӀуллакх дора аса. Тхан да цомгуш волуш иштта, тхан нанас сайн хала леладо тхуьш. Нана шен а доккхура, ас а доккхура. Къохк хьан чу ечу, яккха ечу аса кхатилура. Ӏай къохк яьлла гура кхин да ма доцуш. Аьхки, Ӏай даршка хьайогӀуш къохкаш якъура. Иша Ӏай яьлла гура, кхин да ма дацара. Деш дацара. Тхан деш долуш юрт цхьаъ бен яцара, кхоьрга йогӀуш цхьа юрт яра, цига дара деш, иша хьуьнах йой Ӏаш бара. Вуьйш гера Ӏаш бара. Вукхах и къохк яьлла гура, хьала шиш, цхьа хӀуманаш яра, иша Ӏаш. Иша яьлла гура. Шерши хуьлура, говраш хуьлура. Шерши хуьлура, особо гурдина лелаш. Говраш, ялта да юуш, шен мохь ба юуш лелаш яра говраш. Некъаш муха дара? Некъаш да дацара. Хала дара, оцу шина куьг белча, говре яхалц. Хала вуьйдах. Ӏай хьан гуш ма тӀе некъаш. Ӏай их, дин вехи чухар доцура. Эххи, юхи гӀертара, цо зен ца дора. Йоди дӀаюьйдура. Эххи дара шорта. Черши яра, берзло яра. Ваша ялгахарш яра, массо а яра. кӀелхьанчий чӀаьрга а вара иза хоттуш, хьанца вара. Оцу СаӀд-Хьаьжин Хьусам вара, ГӀанчбе ТӀура а вара. И баккхий нах бара, ГӀанчбе Хьаьжин. ХӀун дара цара? Жайна хьовсар хӀун дора цара? Нет, жайна ца хьовсуш, хаза хьуна ала деза, ала а волуш, хаза дан деза, я дан деза, я дита деза волуш дӀабохуьйту. Жайна хьаьжча и тайпа нах кӀезиг бара цига. Меже кагийча чу ваьлча, гӀарчӀоре цхьа песташ тӀе дохкий, дӀабехкара. Цунах меттиг уттура. Ца уттуш меттиг йора, тӀаккха ховш волу саг балура, цкъа баха, ИбрахӀим балура, лор ИбрахӀим. Оцу шайн юрт Ӏаш наха хьехар-кх. Шайн юрт Ӏаш наха хьехар-кх. Царна хьеха дезаш бацара, иштта шаьш кхеташ бара бакъ хӀун дан деза. Дика безаш дара, цу хенахь хьекъал долуш дара. Хьуна гӀуллакх дан дезаш хилла, цига Ӏакъад лерг волчу гӀуллакх деш бара. Вовшийн герло лелош вара. Мангал хьокхуш, вовшийн тӀе а бохуш, и кагий нах цхьаьний мангал хьокхура. Йол хьаллохьура. ГӀиллакх чӀогӀа дара. Дахний кӀезиг дела ца дора, лачкъой лелора. Личкъаза гӀо лам дӀакхуьйсуш, Ӏаьрда лачкъой лелора. Доцу схьа а ца Ӏара. ХӀан тхоьга 60 бен ца лелира, тхан 150 цо уьстагӀ бара. Бас 80 бара, 12-13 бежан дара, кхоъ-биъ уст бара, ши грауз яра. ТӀаккха лачкъой лело ваха. Оццул тхан да ца хӀумаш, оццул дахний дара тхан. Мосхан тхан галанчаш хӀун дора аьлча, и тӀом баьлла хьий? Малхьа гулвелла массо галанчо, колхоз хӀама тӀе ма кховдаш. И тӀом битташ, нахе шайн ловла леладайталаш, аш ма леладораш, барт бара тхан галанчаш. Цхьа уьстагӀ галанчаш колхоз меттах ца баьлла, цхьа бежан меттах ца даьлла, тхо Сибрех дӀайохуш. Цхьа шелгу топ яц галанчург. Нахе и герз долуш, и герз долуш. Оцу бартахь Ӏаш дара тхо. Оцу баккхий нах гулбелла цхьа а стаг тӀе ма кховдаш. Кховда а ца кховдийтира. Эбарш, и кхин галанча район хилла, шина сарахь даьлла зулам дара. Анзор висийта йохуш цхьа саг вара, Эбарх ма ву дуьнен чу вуьйцуш. Аса хӀун Эбарх вара аьлча, парторг хилла, Ислам Эльберд йохуш, гала. Цу Эльберда говр яхнера Ислам оцу висийтиг, шен цхьа йига. Цо ца еллера. Лурге, лурге аса аьлла, и шен вешхьалеттера. Вешхьалетта оцу висийтас хьакхатохьара Эльберд корта каг бира. Корта каг бира. ТӀаккха лаьцна милицера, Иси дедда вахара. Иза Эбарх хилла, и галанча бахьийра. Исраил Хьасан вара, иза Эбарх вара. О гӀарит председатель Верховного суда вара иза. Оцциг тховса лоцуш ваха аьлла, хьааьлла хиллера. КГБ. Цхьана милици аьлла. Цуьнга Автуров Ӏабдурахьман. Ӏабдурахьман дедда немцийн катахь ваханера, яра хьала цӀа велира. Хьала цӀа велира, милици лаьцна, яра ведда вахана, цига вешан представитель. И ши бандит вара, оцу шимма и ерриг район бахьийнера, кхин цхьа бандит вацара тхан. И баккха ваккхочо вон ма лела аьлча, лелар ма вацара, хьехар ма дора, дӀа ма эцара. Ламаз де аьлча, ламаз ма дора, цхьа а ваккхачу хенахь дуьхьал ма дацара. ЧӀогӀа барт бара, баккхийчу нахе, кегийчу нахе. Кегий нах кхин тохара санна, хӀинца санна дукха ма бацара. Оцу тхан ойла, сан хенахь цхьа пхи-ялх, ши-кхоъ бер яра, кхин бер дац, цу хенахь иштта нах ма бацара. Кувалда хуьлура, белла хуьлура, бехаш деш шен ялун хуьлура, дика хуьлура, шен ялун хуьлура, мангал хуьлура, гӀоло хуьлура, йоӀаш хуьлура, эшамалдам хуьлура. Аша кхуза Ӏа а бохуш, кхуза хьалхьура. ГӀалитӀера а хьура, Шалжера а хьура, Мартадера а хьура. хийцабелла, чӀогӀа хийцабелла. Цу хенахь баккхий нах лору, говр тӀехой дӀавуьгура, говр тӀехой хьалавалора. ГӀаш вахалуш, меллаша говр эций ваха вай тӀенуьйртий, иза вига везаш дӀавуьгура. Хилла и хийцамаш? Хилла. Шен чуьра дуьйзина цӀа хийцабелла, не то что нахаца. Къаноша дукхахьолахь шайна гинарг, хезнарг дуьйцу вайна, юха шайна хетарг. Баккхийнаш дӀабовлуш заманийн юкъаларъеш лаьттина гӀаролла доьхна дисина вайн бераш. Царна ца девза дукхахдолчунна яртийн нохчаша Ӏалашдина даккхий сийлахь ламасташ ден-нанойн, ден-дайн кхетош-кхиор. Цаьргахь даьхна хилла беркат, эс. Вай кханенан хиндерг цхьаболчарна хетарехь, цундела чолхе хила тарлуш хьал ду кхолладелларг. Уьш яханчу а, йогӀу йолчу а заманийн юкъ хаьттачохь нисбалар. ХӀора а воккха стаг, цо буьйцу вайн мотт, иза дийнан архив ю, вай кханенна охьаюьллуш, вай тӀаьхьенна Ӏилма хилла дӀахӀоттийна.